Tsob ze plaub no na. Muab rau kuv. Peb mas koj txhob txeeb nkaus saum mas os. Txhob txeeb na. Koj tsis saib li os, txhob ua li ko. Tsis txhob ua li ko no na. Tiag tiag, kuv ua niam mas kuv hais neb ob tug ko mas ua teeb meem ntau tshaj plaws, txhob ua ko ib ntsis. Txhob muab nkaus saum lub maiv ko na. Tab mas neb txawm siav neb tsis yog niam txiv lawm os, hais tiag tiag neb sib nrauj sib tso tag mas tsis txhob ua ub no ntau lawm os, koj qaug cawv puas yog? Hnub ib twb sib nrauj twb hais tias nrauj es nyias nyob nyias no yeej rov tuaj thab plaub dab tsi. Saib tsis ua cas li mas. Tuaj saib koj mas. Txhob ua ko, ua ko ntawm tej tsev tshuaj tsis zoo saib, pob txaj muag tej nyab laj ntawm no cas. Ua neej nyob mas tsis txhob ua dog dig, ua li ko mas peb yog laus peb zam tsis tau tiag tiag. Ua cas ua los, tab sis Nkauj Sua hauv ko Nkauj Sua muaj phooj muaj ywg ntau ko koj saib mas kuv hais kiag tias, koj saib mas koj pheej muab nws tej phooj ywg ko hwm Facebook koj muab lawv tshem tawm tas ua ua no, koj ua ua no muab Nkauj Sua da le saum Facebook ua ua no, mas peb tsis txaus siab qhov koj muab nws da le ua ua no mas txhob ua li ntawd. Muaj lawm no mas ua kuj tau thiab. Yog koj tseem hlub nws, neb tseem yog niam txiv yog nkauj nraug sib hlub li thaum ub na. Es tab vim neb twb tsis sib yuav ni. Sua ncaj hab tsis ncaj los zaum no neb tsis yog niam txiv mas koj tsis tau cai tuaj txeeb xov tooj ko li los. Ib txwm yeej saib thaum neb tseem yog nkauj nraug hab neb tseem yog niam txiv mas saib tau kawg, tab sis hnub no neb twb tsis sib yuav lawm, sib rov tuaj ze plaub dab tsi ua ko lawm. Tsis txhob, tsis txhob ko, tsis txhob ko, cia muab xov tooj rau Nkauj Sua mas hais zoo zoo xwb los. Yog neb yuav xav rov qab, hnub no yog tseem rov tuaj ze plaub ua ko hab mas txhob tu siab rau peb yog laus li los neb na. Ua cas ua li ko, yog tsis yog niam txiv, neb tsis yog niam txiv mas txhob ua ko. Thaum cov hlub mas cia cov hlub hab ho ua ntau theem tiag tiag. Neb mas yog sib yuav tsis tau mas, sib yuav tsis tau mas cia nyias nyob nyias. Ib tug poj niam cas koj hais lus saib tau kuv kiag na. Kuv tuaj txog koj txawm tsis hu kuv ib los los kuv xav li tsis nyob, kuv saib lub xov tooj tsis cas koj. Lub xov tooj mas hais tiag tiag na, txawm yog niam txiv nkaus los yog tsis tso cai mas. Tab mas tiag tiag Pheej Hmoo na, koj mas koj yog ib tug kwv uas kuv yeej ib txwm koj tuaj tim kuv mas koj li paub Nkauj Sua mas kuv yeej hlub koj heev os. Kuv yeej hlub koj kawg li. Kuv yeej hlub koj kawg tab sis nyiam koj ua dhau cai kawg nkaus li na Pheej Hmoo na. Kuv qhia tag os, kuv tej lus kuv qhia neb tseem nyob hauv xov tooj. Kuv qhia koj los kuv ua tib zoo qhia tag, thaum ub kuv kuj qhia koj ntau tshaj plaws li na. Yog paub li ko ces nyob twj ywm xwb. Kuv saib los kuj tsis ua cas koj. Yog kuv tseem muab xov, kuv tseem muab xov thiab ces kuv mam hais rau koj, tsis xov dab tsi, kuv saib ces saib na. Kuv tsis xov ces tsis xov mas. Zias lub xov tooj mas neb tsis yog niam txiv lawm mas tsis tau cai tuaj muab txeeb xov tooj li ko, ua ib ntsis lub xov tooj ho tawg tej thiab tsis tag ntawd los kuv hais tiag tiag. Neb twb sib nrauj sib nrauj tas nyias twb mus nyias ne, ntuj. Hais txog ntaub ntawv. Qhov no yog Nkauj Sua wb tsis sib nkag siab ces wb hais li cas nyob ntawm wb. Kuv muaj me hnov thiab tiag qhov ntawd tab sis kuv tsis txaus siab rau qhov Nkauj Sua hais nrauj kuv na. Es koj tsis tau nrauj Nkauj Sua li kaj. Tsis tau hais yeem tso nyias mus nyias kaj. Tiag, koj tsis dhau ces ua li, es koj hais li kuv ua li no xwb. Kuv rov qab tuaj thov koj na, zaum ib zaum ob na. Zaum no kuv rov qab tuaj los kuj tsis cas. Pab plaub dab tsi na. Yog koj ib tug ncaj ncees li tej teeb meem yeej tsis muaj tsis tej no. Txhob ua ko lawv ua nrau lawv cov hauv foom no lawv tsis zoo pw na. Ua nrau lawv foom no ntsis lawv cov npab xiv ho tuaj hais ub hais no ha. Koj tsis ntsia kuv tiag, kuv ntsia koj mas.